Um, let us pray together today, let us sing together, let us sing liturgy that has been written years and decades and centuries ago um, in, in the tradition, in the reo tuatahi of this land. Um, and let us be one and share peace together. Ka pai, mauri ora. Um, we are now going to stand and sing our himene tuatahi. Tū mai tātou. Oh, sorry. Ka pai, ka taea te noho. E te whānau a te Karaiti, ko tātou nei tōna tinana e mahi nei i te ao. Nā reira nau mai haere mai ki tōna ahurewa tapu. E mihi ana ki a koutou kua karangatia nei hei tote, hei māramatanga mō te ao, i roto i tō koutou tohinga. Kia koa, kia hari, whakamoemititia te Atua, te kaihōmai o te tūmanako, te kaihohou i te rongo. Āmine, kia hari tahi tātou, ko Ihu Karaiti te māramatanga, te mātāpuna o te ora. Kei a ia te whakamoemiti, te korōria i tonoa mai nei e te Matua, hei whakahou i te ao, hei huri i te wai hei waina, hei whakatahuri i te ngākau, kia tū tapu ai ki tōna aroaro. Tāpaea atu ō tātou ngākau ki a te Karaiti, nāna nei whakatinana te kupu, hei toko i te ora, Gloria ki a koe, e te Karaiti, Whakatapua mai mātou. Ko te Karaiti te wai ora e horoi nei, e whakahau nei ngā mea katoa. Koia te taro o te ora, hei kai mā te hunga matekai, hei kaha mō te manene, mō ngā kaimahi. Nō reira mātou ka tāpae ki a koe i a mātou whakamoemiti mō Ranginui i runga nei, mō Papatūānuku e takoto nei, mō ngā maunga whakahī, mō ngā puke kōrero, mō ngā tai mihi tāngata, mō ngā moana. Nō runga ngā hōmaitanga papai katoa, tukua mai kia ai o ngā rangi i runga, kia tuku te puehu o Papatūānuku e takoto nei, kia whakapapa pounamu te moana, kia hora te marino ki Aotearoa whānui. Kia whakapaingia te Karaiti mō ngā tūpuna mātua, mō te hunga tapu, ngā tōtara whakamarumaru, ngā toka tū moana, ngā kākā wahanui, ngā puna roimata, kia tiaho te māramatanga ki a rātou, kia ū tā rātou moe, Kororia ki te Atua. E te whanau a te Karaiti, i te mea kua hara tātou, whakatata mai ki te hohou i te rongo. He aroha tō tātou Atua. E te Atua aroha, e mōhio nei ki ngā mea katoa, whakaarahia mātou i roto i ō mātou ngoikoretanga. Aroha mai i ā mātou takanga ki te hē, i ō mātou whakaaro, i ā mātou mahi, tohungia mātou. Mā te Atua e muru o koutou hara, Kia mau te rongo. Kia koa, kia hari, ko te Karaiti te aranga, te taroi o te riri. Ko te Karaiti te pou herenga waka, whakapaingia te Atua tō tātou kaihanga, whakapaingia te Atua tō tātou kaitaurima, whakapaingia te Atua tō tātou kaihanga ki te ao. I runga i tērā, I'd love to welcome up our first reader to read um, from Philippians, our lesson. Ngā mihi whai ngā rangi. Lesson for starting from Ezekiel chapter 18, beginning at verse 1. Then another message came to me from the Lord. Why do you quote this proverb concerning the land of Israel? The parents have eaten sour grapes, but their children's mouths pucker at the taste. As surely as I live, says the sovereign Lord, you will not quote this proverb any more in Israel. For all people are mine to judge, both parents and children alike. And this is my rule the person who sins is the one who will die. Suppose a certain man is righteous and does what is just and right. He does not feast in the mountains before Israel's idols or worship them. He does not commit adultery or have intercourse with a woman during her menstrual period. He is a merciful creditor, not keeping the items given as security by poor debtors. He does not rob the poor, but instead he gives food to the hungry and provides clothes for the needy. He grants loans without interest, stays away from injustice, is honest and fair when judging others, and faithfully obeys my decrees and regulations. Anyone who does these things is just and will surely live, says the sovereign Lord. But suppose that man has a son who grows up to be a robber or murderer and refuses to do what is right, and that, does, and that son does all the evil things his father would never do. He worships idols in the mountains, commits adultery, oppresses the poor and helpless, steals from debtors by refusing to let them redeem their security, worships, worships idols, commits detestable sins, and lends money at excessive interest. Should such a sinful person live? No. He must die and must take full blame. But suppose that sinful son in turn has a son who sees his father's wickedness and decides against that kind of life. Yet you say, the Lord isn't doing what's right. Listen to me, O people of Israel. Am I the one not doing what's right, or is it you? When righteous people turn from their righteous behavior and start doing sinful things, they will die for it. Yes, they will die because of their sinful deeds. And if wicked people turn from their wickedness, obey the law, and do what is just and right, they will save their lives. They will live because they thought it over and decided to turn from their sins. Such people will not die. And yet the people of Israel keep saying, The Lord isn't doing what's right. O people of Israel, it is you who are not doing what's right, not I. Therefore, I will judge each of you, O people of Israel, according to your actions, says the sovereign Lord. Repent and turn from your sins. Don't let them destroy you. Put all your rebellion behind you and find yourselves a new heart and a new spirit. For why should you die, O people of Israel? I don't want you to die, says the sovereign Lord. Turn back and live. Hear what the Spirit is saying to the church. Thanks be to God. Ka pai, we'll, we'll now have a reading from um, Psalm 80, verse 7 to verse 15. Um, ka pai. I'll read the parts in white and you, we'll together read the parts in yellow. Whakahokia ake mātou, e te Atua o ngā mano, kia mārama mai tōu mata, ā, ka ora mātou. I maua mai e koe he waina i Īhipa, ka oti i a koe ngā tauiwi te panga, nā, whakatōkia iho e koe. I whakapāia e koe he tūnga mōna, nā, ka hau ōna pakiaka, ā, ka kapi te whenua. Taumarumaru ana tōna ata ki runga i ngā pukepuke, ko ōna manga rite tonu ki ngā hita a te Atua. I tautotoro atu ōna manga ki te moana, ōna rara ki te awa. He aha i pakaruhia ai e koe ōna taiepa ki raro, kia whakakōwhakiwhakia ai ia e ngā tangata katoa e tika ana i te ara? Mongamonga noa i te poa katoa o te ngahere, e kainga ana e te kīrehe mohoao o te parae. Tahuri mai anō, e te Atua o ngā mano, e inoi atu nei mātou, titiro iho i te rangi, kia kite mai koe, ka toro mai i tēnei waina. I te rākau i whakatōkia e tōu matau, i te manga hoki i meinga e koe kia pakari mau. Kia whakakorōriatia te Matua, te Tama, me te Wairua Tapu. Ko te ritenga ia i te tīmatanga, ā, tēnei anō ināianei, ā, ka mau tonu iho, ā āke, āke āke, āmine. And now we have our epistle reading. Ngā mihi. Te pānui kei te piripai tuatoru o ngā upoko ka timata tuawhā. Otirā, tērā anō ahau e ū te whakaaro ki te kikokiko, ki te whakaaro tētahi atu tangata he mea tāna e ū ai tōna whakaaro ki te kikokiko. Tērā atu anō tāku. Ko te kotinga i te rā tua, tuawaru nō te whānau a Iharaira, nō te hapu o Pineamene. He Hīperu nō ngā Hīperu, ki tō te ture he Pārihi, mō te ngākau nui ki te Atua i whakatoi ahau i te Hāhi, mō te tika, arā, mō tērā, te, mō tērā i te ture, kāhore he kupu mōku. He ahakoa rā ko ngā mea i waiho rā e ahau, hei taonga ki ahau, kua kīa ake e ahau hei rukenga, i te mea ka whakaaro nei ki a te Karaiti. Ai rā, kia ihoa e ahau ngā mea katoa hei he rukenga, i te mea ka whakaaro nei ki te pae whakaharahara o te mātauranga ki a, te, ki a Karaiti, ki a Karaiti Ihu, ki tōku Ariki. He whakaaro nei ki a ia i riro ai ēnā mea katoa ōku ki te kore. Ae rā, kia ihoa e ahau hei paru, kia whiwhi ai ahau ki a te Karaiti. Kia kitea ai hoki kei roto e ahau i a ia, kāore he tika ōku ake, arā, he tika i te ture. Engari, ko tērā e ngā, e ngā runga ana mai e, i te whakapono ki a te Karaiti. Ko te tika a te Atua nā te whakapono. Kia matau ai ahau ki a ia, ki te kaha hoki o tōna aranga mai, ki te urunga tahitanga hoki ki ōna mamae, he mea whaka, whakahu, whakahua kia rite ki tōna matenga, me kore ahau e tūtuki ki te aranga mai i roto i te hunga mate. Ehara i te mea kua mau rawa ahau, kua tino rite rānei ahau, engari i whaia atu ana e ahau, me kore e mau i ahau i, i te mea i mau ai ahau i a Karaiti Ihu. E ōku teina, kāore aku, kāore ōku kaianga ake kua mau i ahau, kotahi ia tāku. Wareware ake ahau ngā mea o muri. Whātoro tonu, whātoro tonu atu ki ngā mea i mua. Ka tāwhai tonu ahau ki te tohu, ki te utu whakahōnore o tō runga karangatanga a te Atua, i roto i a Karaiti Ihu. Nā reira, ko te hunga o tātou kua, kua tino, tino rite, kia pēnei o tātou whakaaro, Ā, ki te rerekē o koutou whakaaro ki tētahi mea, mā te Atua anō tēnei e whakakite ki a koutou. Whakarongo ki te kupu a te Wairua ki te Hāhi, whakapaingia te Atua. Ka pai. Let us be upstanding for the gospel reading as a way to posture our hearts to receive what God and the Holy Spirit would tell us. Ngā mihi. The Holy Gospel according to Matthew chapter 21, beginning at verse 33. Praise and glory to God. Now listen to another story. A certain landowner planted a vineyard, built a wall around it, dug a pit for pressing out the grape juice, and built a lookout tower. Then he leased the vineyard to tenant farmers and moved to another country. At the time of the grape harvest, he sent his servants to collect his share of the crop. But the farmers grabbed his servants, beat one, killed one, and stoned another. So the landowner sent a larger group of his servants to collect for him, but the results were the same. Finally, the owner sent his son, thinking, Surely they will respect my son. But when the tenant farmers saw his son coming, they said to one another, Here comes the heir to this estate. Come on, let's kill him and get the estate for ourselves. So they grabbed him, dragged him out of the vineyard, and murdered him. When the owner of the vineyard returns, Jesus asked, What do you think he will do to those farmers? The religious leaders replied, He will put the wicked men to a horrible death and lease the vineyard to others, who will give him his share of the crop after each harvest. Then Jesus asked them, Didn't you ever read this in the scriptures? The stone that the builders rejected has now become the cornerstone. This is the Lord's doing, and it is wonderful to see. I tell you, the kingdom of God will be taken away from you and given to a nation that will produce the proper fruit. Anyone who stumbles over that stone will be broken to pieces, and it will crush anyone it falls on. When the leading priests and Pharisees heard this parable, they realized he was telling the story against them. They were the wicked farmers. They wanted to arrest him, but they were afraid of the crowds, who considered Jesus to be a prophet. This is the gospel of Christ. E noho whānau. This morning I've tried to meld 5 different scenarios using the vineyard, the harvest, and the stone, and God's everlasting love and care for all people. And I just hope it's cohesive enough for you to understand. So may the words of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable unto you, O Lord. Amen. The Old Testament lesson from the book of Isaiah, approximately 800 years before Christ, tells what expectations the Lord has for his people and what will happen to his unfaithful vineyard, the house of Israel and the people of Judah, if these expectations are not met. I'm going to venture further into verse 5 of Isaiah, because this is the story of the Lord's people. They are the vineyard of the Lord Almighty. Israel and Judah are his pleasant garden. He expected them to yield a crop of justice, but instead he found bloodshed. He expected to find righteousness, but instead he heard cries of oppression. Not much has changed in today's world. If we move forward into the gospel from Matthew 21, Jesus' story about an absentee landlord and his not-so-good tenants would have made sense to his audience. The hills of Galilee were lined with numerous vineyards, and it was quite common for the owners to let out their estates to tenants. There are some important truths in this passage about God and the way he deals with his people. He has done it before, and he will do it again until his people realize his word is forever, and it is his justice and his righteousness that will prevail. First, this passage tells of God's generosity and trust. Secondly, it tells us of God's patience and justice. This parable is not difficult to symbolically interpret because God is the landowner, Israel is the vineyard, the hedge is the law of Moses, the winepress signifies the fruit which Israel should have produced for God, the tower suggests God's watchful care for his people, and the vine dressers are the chief priests and scribes. Throughout Scripture, we read that God sent his servants, the prophets, to the people of Israel, seeking from the vineyard the fruits of fellowship, holiness, and love. Repeatedly, the people have persecuted the prophets as they saw them as a threat to their way of life, which has become more materialistic than spiritual. Again, not much has changed in today's world. Finally, jumping forward in the Word, we read that God sent his only Son. The people privately agreed that Jesus was the Son of God, though publicly denying it. This private acknowledgement answered their own question concerning his authority as the Son. They decided to kill him and seize his inheritance because they knew if they left him alone, everyone would eventually believe in him, and the Romans would come and take away both their place of authority and their nation. And so they rejected him, threw him out, and crucified him. If we think about what war is really about, again we would say not much has changed in today's world. Today's parable concludes with the picture of the stone. There are two, actually. William Barclay says the first is quite clear. It is the picture of a stone which the builders rejected that became the most important stone in the whole building. Psalm 118, verse 22, which was heard more than a thousand years before, Jesus, before Christ, was the original prophetic verse. The stone which the builders rejected has become the head of the corner, was meant as a picture of the nation of Israel, the nation that was despised, rejected, and hated by all men, but was chosen by God to be his people and chosen to bring forth a Messiah out of their ranks. The second picture is of a stone which breaks a man if he chances to fall upon it, and which can crush a man if it falls on him. However strange these pictures seem to us, they were very familiar to every Jew who knew the prophets. Throughout the Old Testament, Israel fell on the stone often and was broken. And it has been written that the same stone will fall on a hypocritical and rebellious church and break the image of Christianity in pieces until it turns from its wicked ways back to the fullness of acknowledging God only as the cornerstone of our faith. The idea behind this is that all Old Testament pictures of a stone are summed up in Jesus Christ. He is the foundation stone of which everything is built and the cornerstone which holds everything together. He is the judge of all nations and he holds the destiny of us in the palm of his hand. I want to share a short story about how God still works in our lives today if we allow him to. About six weeks ago, I found a man who, while out walking, had fallen and hit his head on a stone. And the verse from Psalm 118 came to me. It was a miracle because when his wife came on the scene, the first words she said, he needs a priest and a doctor. I put my hand up and said, I'm a priest. And the only other guy that was there who stopped to help put his hand up and said, I'm a doctor. I know I was chosen to give him the last rites and to tell him that Jesus loves him and is waiting to receive him. And I also knew the doctor was there to make him comfortable because he also knew that he wasn't going to make it. And because, yes, he did die. It wasn't the fact that he'd hit his head on a stone or that he had died. It was the fact that Jesus was waiting to receive him full of grace and mercy. Moving on, those of you who have been to Israel know that you have to be very sure footed and of one mind. That is, you need to concentrate when out walking because the land is rocky and very uneven, and a rockfall is a very common occurrence. You also begin to understand the significance of stones because many of the emperors who reigned would knock down all the stone walls and rebuild this on the same foundation. In some places, the same stones have been used more than 25 times, which is why it's such a mecca for archaeologists. Moving on again, I want to touch very lightly on the mauri or life force of a stone as we know it in Māoridom. When Māori migrated here, they brought the mauri with them and buried or planted it as, their, as part of their new foundation, each group bringing their own version. Because we are human, I have likened this practice as being both spiritual and material, because although very tapu tapu, you can physically touch it. Probably not a good idea depending on the particular mauri, but in a literal sense, you can touch it. Maori obviously understood the concept that if we are in it and it is in us, the foundation will be strengthened. It is not about me, it is about us, past, present, and future. I'm going to jump off this particular subject because it is complex and certainly needs a more knowledgeable person than me to give an explanation. But I've also included in here another stone story. Many years ago, I went on holiday to Rarotonga. I wanted to walk the Great Road of Toi because that's my tupuna name. Anyway, one day I came upon a half circle of rocks embedded in the ground. A woman came by and told me that those stones were my marae. I said, No, my marae has a roof and four walls. We politely argued the point, and then she asked me what my purpose was being in Rarotonga. She also corrected me, explaining it's the Great Road of Toi, not Toi. Just, just it's the literal, uh, way you say it. Then she said, Because of my bloodline, I could walk up to the top of the maunga where there was a taputapu stone, but that I must be taken by a kaumātua. She gave me a name. I went to see him. He was drunk, and I never got there. But I know it's there, and maybe it's for someone else to go to. Moving on again, I've also included this. When this church was first built, it was a very prestigious place to belong as a member. There are photos of this church literally overflowing with God's harvest, not only in the physical or material sense, but the spiritual as well. An abundance of fruit, vegetables, and flowers laid out in front of the altar, and huge arches down the aisles were constructed to hold all the produce. Hundreds of people inside and outside the church worshipping God with one voice. Queen Victoria's celebrations in 1896 were held here. The armed services and the medical fraternity, who served in both world wars, would gather here in all their finery. It was the place to be seen. Sadly, it slowly fell into disrepair and in the 1960s was deconsecrated. The church had decided this place wasn't fit to be the new cathedral. It was too old and wasn't large or grand enough. The missions used it as a dumping place to store all their unwanted stock, including white elephant junk for the yearly fetes. What the Pākehā church didn't count on was Māori eyeing this place as the jewel in their crown. They prayed and thought up ways of acquiring it because they instinctively knew that God was with them and they were not afraid to ask for the right to take over this place. In fact, Tom, they begged, didn't they? So, praising the Lord, in 1969, Māori moved in. When sod is turned in the name of Jesus with the intention of building a place of worship, and it is dedicated to God for that purpose, he becomes the cornerstone. Praise God, he never left here and is still the foundation cornerstone. All you sitting in the pews today are stewards of this vineyard, so look after it well, including all those who walk through the doors. Be full of grace, loving and kind to each other, knowing that if God lives in us and we in him, we can bring glory to him, because every day has the potential to be a harvest day. The Lord blesses us all with the gift of his kingdom, and he promises that we will bear much fruit if we abide in him, allowing him to guide us through all our trials and tribulations. He entrusts his gifts and grace to each of us, and he gives us a work to do in his vineyard, the body of Christ. He promises that our labours will not be in vain if we persevere. Yes, we can expect trials and even persecution, but in the end we will see triumph. Today we are aware that the harvest is plentiful and the labourers are few. But don't be discouraged, because those words have been said many hundreds of times all around the world for more than 2,000 years. We are also aware that if there is no harvest of fruits, this little part of the kingdom of God will not flourish. We need to all work together in harmony and grace under our Lord's direction. The sentence for today on your pew sheet, I think it's appropriate for adding into my conclusion. Forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead, I press on towards the goal for the prize of the heavenly call of God in Christ Jesus. So let us pray. Thank you, Lord, that you are our foundation. Thank you, Lord, for all the benefits which you have given us, for all the insults you have borne for us, for all the promises you have made through your word. Help us to gather in the harvest and to become more Christ-like as we do. Because what is the greatest treasure? It is people, it is people, it is people. Amen. Tēnā rawa atu koe, Reverend Jenny. I heard ko te, ko te Karaiti te toka mauri o te hāhi. God is the Jesus is the Maori stone of his church. What a, what a beautiful gift to leave us with amongst all the other. I love that. Moving on and moving on again. I was like, yes, yes, yes. Beautiful ways to, land, to land the gospel in our lives. Tēnā rawa atu koe. Ka pai, let us be upstanding for he tikanga whakapono, an affirmation of our faith. Ko koe te atua tapu te tino Nōu te mana te ihi Nōu te ao te mauri Nāu te katoa i te rangi i te whenua ko koe tonu. Ko koe te māramatanga. I tiahora koe i roto i. Kia puta ake tau tama ko Ihu. Hei poutoko manoa mō te ao ko koe tonu. Ko koe te wairua. Ko koe Ko koe taku. Ko koe taku oranga. Ko koe tonu rā. Kororia ki a koe. And if you would remain standing, we will offer up our inoi and our collect together. Ka pai. Toru, whā. E te atua atawhai, nāu i whakahau ngā mea katoa i roto i a te Karaiti. Hurihia te kuaretanga o tōku āhua tūturu, mā te nui o tōu aroha noa. Me te whakaora i ō mātou āhua kia mōhio ai ki tōu korōria o te rangi. Ko Ihu Karaiti tō mātou kaihoko. Āmine. Merciful God, in Christ you make all things new. Transform the poverty of our nature by the riches of your grace, and in the renewal of our lives, make known your heavenly glory through Jesus Christ, our Redeemer. Amen. And look, let's stay standing for even another himene, please, and thank you. Tuhi us, we're free indeed. Spoken to our pain, revealing hope again. Your love has freed us, we're free indeed. Spoken to our pain, revealing hope again. Tuhia. Tuhia ki te rangi. Tuhia ki te whenua. Tuhia ki te ngākau. O ngā tangata katoa. One last time, tuhia. Tuhia ki te rangi. Tuhia ki te whenua. Tuhia ki te ngākau. O ngā tangata katoa. E noho. Kia ora whānau, our prayers will be at the bidding of E Te Atua, and your response will be Whakarongo mai ki a mātou. Lord, we thank you for the week that has been. We pray that we would be free from it, so that we wouldn't think about our past, but we'd always be pressing forward to see the new thing that you're doing, the flourishing that's taking place. And Lord, in this week that's coming up with the elections next weekend, we pray, Lord, for truth to reign, joy to reign, love to reign, that when we all come to make our decisions, Lord God, that your Spirit would speak to us and we would have ears to hear about what's important to your people in Aotearoa. E te Atua atawhai. God, in particular, we bring to you Tama Potaka and Greg Fleming in our congregation, who have a big week next week. We pray that in this week they would be busy about your work and busy in prayer as much as their door knocking and everything else that takes place. We pray that the helpers that they need, they would receive. And Lord, all that they are hoping for, they put their trust in you and know that you have their back. In Jesus' name. E te Atua atawhai. Lord, we thank you for returning those of us who were in Jerusalem. We thank you for Waiora, who's with us, and Neihana, who's in the crowd, and the joy that that would bring them both to their families and just the relief of them coming home, especially with the news that came out yesterday. Lord, we look forward to the conversations, we look forward to the stories and the impact that those stories will have on them and us as a community. That those roads that they walked on, which were, as Jenny explained to us, difficult to walk over in times, Lord God, that would actually be an experience that would enrich this community of faith. E te Atua atawhai. Lord, we pray for the vision for this church of Te Mihana Māori, Te Ana Tapu. We pray for our missioner in her time of visioning and meeting with various people as she looks to see your flourishing occur in her time here. We pray for our missioner that, Lord, she would have strength of character and strength of vision to see what is happening. We thank you for the young people that are here. We pray a blessing on each of them, Lord, that their voices and all voices would be heard, that it wouldn't just be about the same voices, but what is the new and refreshing thing that you are doing here at Te Ana Tapu. E te Atua atawhai. And finally, Lord, we pray for the Matthews family and the loss of their matua. We pray that you would comfort them in this time of loss, that your spirit would be with their family and they would know exactly where he needs to be. E te Atua atawhai. If we could all be upstanding, we're going to pray the first prayer together, and then Jenny will bring us to the peace. Te whakamoe miti ki a koe. E te ariki te kai homai, ine mea katoa. Nau te au te inoi a koha te. Rapua, a kikitia, pātukia, a ka ukene a ki a koutou, rōria ki te atua. Please turn to page 485, Te Maungarongo. Kia whakapainga te Karaiti te ariki o te rongo mau. I tūrau ki nei ngā tauārai o te wehi. Kia tau te rangimārie o te Atua ki a koutou. Kia whakapaingia te Karaiti e tuitui nei a tātou i roto i te rongo mau. I invite you to share the peace. Kia ora. As we're taking up the offering, we place you on the highest place. mātou ki a koe, ki te tūohu atu i o waewae. Nau i te Ariki te nui, te mana, te kororia, te wikitoria me te honore. Nau te katoa i te rangi i te whenua. Nau anō hoki ēnei ka tapae atu nei e mātou. E noho, people. Ko ara a te Karaiti. He pono tonu ko ara ia. Whakareia koutou ngākau ki te rangi. Kei reira nei te Karaiti kei tōna arero tapu. Kia whakapaingia te Atua. He mea tika kia tapaea te mai te whakamoemiti. Ko te hari mō tō mātou whakaoranga, e te Atua o tua whakarere, ki te tuku whakawhetai ki a koe i roto i a Ihu Karaiti. You said let there be light, there was light. Your light shines on in our darkness. For you the earth has brought forth life and all its forms. You have created us to hear your word, to do your will, and to be fulfilled in your love. It is right to thank you. You sent your Son to be for us the way we need to follow and the truth we need to know. You sent your Son to give us life, to release us from our sin. His cross has taken our guilt away. E tonoa mai te wairua tapu hei whakakaha, hei arataki, hei whakatūpātō, hei whakahau i tau hāhi. Waihoki e tēnei rōpū whakaatu, e karapoti nei a mātou, ko tōna rite ki ngā wheti te tatai ta tātou. Ka whakamoemiti mātou i runga i te ngākau aroha, te ngākau hari. Māu i waihanga, e karanga i a mātou. E te Atua tapu rawa, mahi tohu, tino tapu, tino tika, nau te kororia, nau te porotu, kororia ki a koe, e te Atua, te rangarawa, te Atua mahake. E te tino tapu ka whakapainga koe, e roto i tau tama e tuahu nei ki te horoi, i ngā wai o ana akonga, te tohu o te kaimahi tūturu. E te pō e mua i tōna matenga. Ka tango ia i te taro, ka tuku whakawhetai ki a koe, ka whāwhati, ka hoatu ki ana akonga, ā, ka mea, Tango he kāinga, ko tōku tinana tēnei ka hoatu nei mō koutou, meinga tēnei hei whakamahara ki ahau. Ka mutu te hapa, ka mau ia te kapu, ka tuku whakawhetai ki a koe, ka hoatu ki a rātou ā ka mea, Unu me tēnei ka okotota o te kawanati ahau, te whakaheke a mau mō te katoa, hei murunga hara, meinga tēnei e whakamahara ki ahau. Nō reira mā tēnei taro me tēnei waina, ka maumauharana mātou ki au painga ki a mātou. Katoa ngā wā katoa e maumaharana mātou ki tāu Tama, ā, ka taea mātou mō tōna rīpoatanga me tōna aranga mai, ka kāmanawana mātou ki tōna whakarerenga, ka kāmana hoki tōna haerenga mai i te roia. I roto i a ia, ka mau tonu mātou ki a koe. Whakahangia iho ta wairua tapu, me te tenei taro ko te tinana tono, tenei waina ko na toto tono o te Karaiti, kia tuhono ki tona tinana, kia u ai matou ki roto i te akapono. Ka ara mātou i a te Karaiti, tui, tui, tuituia mātou, tuia ki te mamae, tuia ki te tūmanako, tui, tui, tuia ki te ora. Kei a koe te tapu o te rangi, te orokohanga rā anō o te ao, te tīmatanga, te otinga, te arapea me te omeka. Kei a koe te whakapae, te korōria, te aroha, i tēnei rā, i tēnā rā, mai i a mātou, mai i te katoa, i konei, i ngā wāhi katoa. Āmene. You gonna sing? No? Ko akona nei tātou e tō tātou ariki, ka inoi waiata. E tō mātou matua i te rangi, kia tapu tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia meatia tau e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Homai kia mātou āianei, he taro ai mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, me mātou hoki e muru nei. I o te hunga e hara anō ki tō mātou. Aua hoki mātou e kawea, kia whakawaia. Engari whakaorangia mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga, te koha me te kororia. Te tinana o te Karaiti e whatia mō tātou. I maringi ono toto hei murunga hara. Kua ara mai te Karaiti i te mate. Haere mai te kāhui a te Atua, tangohe ēnei kai rangatira a te Karaiti. Can we have someone else? The blood that Jesus was shed for me. It was way back on Calvary. Oh, his blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power, 'cause it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. And his blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It soothes my doubts and it calms my fears. Oh, it dries my tears, all my tears, and his blood that gives me strength from day to day. It will never, never, never lose its power, 'cause it reaches to the highest mountain. Oh, and it flows to the lowest valley. Atua e whakamani nei a tātou. Moemiti te Atua, kotahi nei tātou. Whakapaingia te Atua e hohou nei e te rongo. Whakapaingia ia kua hora nei tana kupu. Whakapaingia ia nāna nei tātou i karanga. Mana kohia e te Atua a mātou whakahere whakamoemiti. Oopsie. Before our blessing, have we got any notices? Anybody? Because it's spring again, the Angies, just to let you know, next Saturday, isn't it? I think next Saturday from 10 o'clock, they'll be just having a working bee for an hour or two. Might allow you to pop out and do something else during that day. Unfortunately, I'll be overseeing my son in Brisbane with his mokopuna, so I won't be able to be with you on Saturday at least, but I am coming back on Saturday night. But just for those that would like to come, I think they're just focusing on the gardens, just getting it right for the season of weddings and the season of spring and summer. Oh, and we're also doing the brass, so I'm interpreting language here. So good to have our Neihana back with us and Te Waiora back with us as well. Can we have a report of some sort? You don't know how much we've been waiting for you waiting to hear back from you guys. Yeah. Okay, kia ora. May the Lord be with you. Tēnā koutou e te whānau a te Karaiti. E mihi nei ki a koe, Whaea Jenny. Rā te kōrero, ko te reo Māori te mauri o te mana Māori. I tēnei ata, ko te Karaiti te mauri o te mana hāhi. Nō reira, tēnei ahau e mihi atu nei ki a koe. Mōrena e te iwi! We have successfully arrived back from Israel. We got in, or my flight got in yesterday morning. I feel so jet-lagged, just surviving up here. By the way, I probably got more acknowledgements for my T-shirt than the fact of being back, which is really, everyone was saying, like, oh yes, up the wires. But anyway, it's wonderful to see you here this morning. We've been away for the last few weeks over in Israel. If you have heard yesterday, there were about 2,000 rockets launched from Gaza over to Israel starting yesterday. One of the locations that were actually rocketed was Tel Aviv, and the beach that we were staying close to. So it was really unusual to come back to Aotearoa and to hear the places that we visited were rocketed. So there are things that we can absolutely pray for, e te iwi. I'm going to make this really short, especially with my tamariki at the back just going nuts. One of the most wonderful places that we had visited was the Western Wall over in Jerusalem. This was the place in which Solomon's temple, first temple, was built. Those of you that know church history, the Babylonians had wiped out that. Another temple went up. The Romans smashed down that. And what's left is the Western Wall, which is the Western Wall of Solomon's temple. Each day we noticed many Jews were going up to touch it, to pray. And on one of these days was the Feast of Tabernacles. And it's where all the Jews came to Jerusalem just to worship God. I remember going into the streets through Jerusalem, and honestly, I saw this pregnant Jewish woman rushing just to get to the Western Wall to hear prayer and to worship. I saw kids gassing it, running to the Western Wall just to worship God. And I think it was a genuine call, I believe, for our own hunger at all costs to worship God. Not a lot of them had money. Not a lot of them had the physical power to even get to the Western Wall, but they did nonetheless. And I think it's a genuine challenge for all of us and how we choose and the many options we have to worship God without being rocketed here in Aotearoa. I was also very mindful this morning of our brother Greg and Tama Pōtaka coming up close to the elections next week, Saturday. I really encourage our community to just be really prayerful, especially for their whānau, for their friends. If you have noticed over the last few weeks, the closer we get to election day, the more attack that goes on politicians, especially in the polarizing debates that I was even watching in Israel. And so can we spare a thought and prayer, especially for Greg and Tama, as they prepare for perhaps their second most important day of their life in the elections. Of course, the first being Judgment Day. E hoa it's so thankful. I'm so thankful to be here home. Whaea Ngarangi, once she saw me this morning, she said, E tama, welcome home. It's so good to be home and te mihana ki a koutou. So, tēnā koutou, morena, and up the was. Oh, lovely, kia ora. And on the back of that as well, just a reminder about the 27th and 28th about the music wānanga. Neihana has spoken to us about the significance of worshipping our God. And this is another one of those opportunities for you to be able to become involved, creatively speaking and also spiritually speaking, and perhaps in a new way. I loved hearing Lillian's voice today in terms of leading us in the liturgy. There's something very clear and new in that sound that we're hearing from various places in our worship together and in our community together as well, with some fairly significant kaupapa on the radar. So just to be discerning in that regard, because it is a different sound. There are different sounds that are coming at the moment, and if we're not listening intently, we could miss it. Kia ora, Reverend Jenny, thank you for leading us today in a lovely way for our karakia. I'll leave it be. Kia ora tātou katoa, lovely to see you. And a cup of tea. Or afterwards, kia ora. And our blessing. Mā te māria a te Atua e kore nei e taea te whakaaro, e tiaki, o koutou ngākau, o koutou hinengaro, e roto i a, i a Karaiti Ihu, ā, kia mau, kia ū hoki, kia koutou te manaaki a te Atua Kārawa, a te Matua, te Tama, a te Wairua Tapu, aia nei, ā, āke tonu atu. Āmene. Ka pai. E tū anō tātou mō tō tātou waiata whakamutunga. O te kaitiaki Haere i runga i te aroha, haere i runga i te rangimārie. Āmine, ka haere mātou i runga i te ingoa o te Karaiti, korōria ki te Atua. Haramai mō te kapu tī, mauri ora.